fruts! Oh, biade l'ore che o sês tornâts! Sì, Maman al torne a tacâ. Ce? Ce che o soi daûr a fâ? O cjali une fotografie dai miei amîs. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet, vot, nûf, 10, 11, 12, 13. O 'nd ai propit tancj. Ancje vualtris vêso tancj amîs? Ce fortune a vêju! A son propit un grant tesaur. Sì, ancje vualtris o sês tra i miei amîs plui cjârs. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Fruts, o ai di contâus une grande novitât. Di vuê, la trasmission Maman e varà un cjantonut dedicât aes vuestris domandis, aes vuestris curiositâts o ai vuestris disens. O ben la pueste di Maman. Oh, ve ca che e je rivade une email di Stiefin. Mandi Daria, o ai non Stiefin e o ai 9 agns. O cjali simpri lis pontadis di Maman e ti scrîf par domandâti ce che al vûl dî Maman. Alore, cumò i rispuint a lui, ma us spieghi ancje a vualtris, fruts, che Maman, cheste biele peraule tant dolce e ninine, si le dopre par saludâ cualchidun che si cognòs une vore. Par esempli, se o lais fûr di scuele, o podês saludâ i vuestris amîs disint: Maman! Mi impensi a mê cusine, cuant che e jere piçinine piçinine, tu i disevis di fâ maman e jê e faseve cussì cu la manute. Cheste peraule, maman, e compagne ancje il moviment de man che a fasin i frutins par saludâ. Viodêso? Cussì. Po dopo o vin ancje une altre biele peraule par saludâ. Une vore impuartante. Par antîc, par saludâ cualchidun che si tignive une vore, si doprave une peraule une vore elegante, m'arcomandi, o ben mi racomandi. Cui che le doprave al voleve fâ capî che si afidave e al veve fiducie in cui che al saludave. Po dopo cheste peraule si è scurtade e di m'arcomandi e je deventade mandi. Se o volìn cirî altris peraulis par saludâ in altris lenghis, par esempli jo us dîs hello par inglês, opûr hola par spagnûl, opûr hallo par todesc, salut par francês, ciao par talian, opûr živjo par sloven. Fruts, volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso mandâmi une dediche o ai vuestris amîs? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 3337202 814. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di contâ tropis fueis che a son coladis dal arbul in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! Lis fueis che a son coladis dal arbul a son cinc. Veviso contât ben? Alore brâfs! Mandi, Daria! Mandi, Chiara, benvignude! Graciis! Sâstu, prime o ai cjalât fûr de barconete e o ai amirât i biei colôrs dal autun parsore des fueis. Stant che vuê al plûf e no si pues cjapâlis sù, o ai pensât: parcè no fâ un biel librut a forme di fuee cun ducj i colôrs dal autun, cu lis pagjinis che a passin dal vert al zâl e po dopo al narançon e al ros. Uh, Daria, cheste e je propit une biele idee. Rilassante, divertente e une vore origjinâl. No viôt la ore di scomençâ. Soi propit contente che ti plasi la mê idee. Però cumò o vin di dâsi di fâ, eh? E voaltris fruts? Volêso provâ a fâ insiemi a nô chest biel librut fuee? Bon, alore, segnaitsi chescj passaçs. Ce che al covente: fuarpis cu la ponte taronde, cole viniliche di dâ sù sui sfueis, sfueis di cartoncin narançon, ros e vert, tempare zale, colôr a cere maron, lapis, penarei neri, maron, ros, narançon e vert, sfueis blancs pes pagjinis, une cuardute o spali piturât di vert o lane verde. O disegnarìn la sacume de fuee parsore di un sfuei di cartoncin narançon. O copiarìn la fuee parsore dal sfuei blanc e o tornarìn a copiâ il contor de fuee par cuatri voltis, in mût di rivâ a otignî cuatri fueis pagjinis blancjis. O colorarìn une fuee cu la tempare zale, une altre cul pastel a cere maron. O taiarìn cumò il cartoncin ros e chel vert a cuadrei. Parsore di chês altris dôs fueis o darìn sù la cole. Po dopo, parsore di une, o fasarìn un biel collage tacant i tocuts di cartoncin ros, un dongje di chel altri. E parsore di chê altre o fasarìn la stesse robe cui tocuts di cartoncin vert. O lassarìn cumò suiâ dutis lis pagjinis e cuant che a saran sutis lis metarìn une parsore di chê altre in chest ordin. Sot la maron, parsore de pagjine maron chê rosse, parsore di chê rosse chê narançon, parsore di chê narançon chê verde e parsore di dutis la cuviertute zale. Su chê zale o scrivarìn cul penarel colorât vert, ros, narançon o maron, cemût che o volês, librut fuee. Cul spali piturât cu la tempare verde o cuntun fîl vert, o learìn i pecoi des fueis e o varìn otignût il nestri biel librut fuee cun dentri i colôrs dal autun. Doi amîs tal bar, un i dîs a di chel altri: Ce cuete! La gnot passade un mussât no mi à lassât durmî. E chel altri i domande: Ma ti aial becât? E chel altri: No, al ronceave! Fâs une gjeromete. Cjol sù la bachete. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Ce biel cui amîs contâsi di dut, lu fasin il vieli, il zovin e il frut. Si contin pinsîrs cun sinceritât, opûr un segret tal cûr ben platât. Cjatâ un amì al è cjatâ un tesaur, vê une amicizie al vâl plui dal aur. Al è biel cui amîs tignîsi par man, volêsi tant ben di vuê fin doman. Ce biel cui amîs fâ grandis ridadis e cuant che e ven sere fâ lungjis cjantadis. Ae fin de zornade spietâ cuant al ven scûr, parlâ, durmî insiemi, cûr cuintri cûr. Cjatâ un amì al è cjatâ un tesaur, vê une amicizie al vâl plui dal aur. Al è biel cui amîs tignîsi par man, volêsi tant ben di vuê fin doman. Ce biel cui amîs zuiâ in cuantitât, daspò une barufe fâ simpri la pâs. Capîsi ogni volte cjalantsi tai voi, insiemi ai amîs no sin mai bessoi. Cjatâ un amì al è cjatâ un tesaur, vê une amicizie al vâl plui dal aur. Al è biel cui amîs tignîsi par man, volêsi tant ben di vuê fin doman. Cjatâ un amì al è cjatâ un tesaur, vê une amicizie al vâl plui dal aur. Al è biel cui amîs tignîsi par man, volêsi tant ben di vuê fin doman. Ce emozion, Vigji! Cuant che al torne a tacâ Maman, dut al è plui dolç. Si rît, si cjante, si fasin lavoruts e si imparin robis simpri gnovis. E no si è mai bessoi. O soi propite fortunade a vê i amîs che o ai, i fruts di cjase e ancje te, il gno inseparabil Vigjut. Maman, fruts! Mandi fruts! Biade l'ore che o sês tornâts. Ce? Ce che o soi daûr a fâ? O prepari lis lezions pai miei arlêfs de scuele de infanzie. Savêso, mi plâs tant fâ la mestre. E a voaltris, ce lavôr us plasaressial fâ di grancj? Piruchiere? O scaletîr? Astronaute? O postin. Viodìn cui che mi scrîf. Oh, ce maravee! Al è rivât un disen par me. Cumò us lei la mail. Mandi Daria, o ai non Alice, o ai 7 agns e o soi di Poç di Codroip. O soi contente che o fasês viodi gnovis pontadis di Maman. Al è une vore divertent e si impare tant. Lu cjali simpri cun mê mari. Ti mandi un disen che o ai fat par te. Cjare Alice, ninine, tu mi âs propit emozionade. Va indevant cussì e cui sa, magari di grande tu deventarâs une artiste. O spieti ancje disens di vualtris fruts che o sês a cjase, par viodi trops brâfs artiscj che a son in Friûl. Orpo, ma Alice mi à scrite ancje une domande. Intune pontade di Maman o ai sintût a nomenâ il lavôr de scaletere. Ma cui ise? Sempliç. Cui che di mistîr al prepare o al cusine dolçs, tortis, biscots, golosets, al è il scaletîr o scaletere. In Friûl o vin tantis tradizions sui dolçs. Par esempli, vêso mai cerçade la gubane? Al è il dolç tipic des Vals dal Nadison. O vêso cerçât i strucs? Po dopo o vin il bujadnic, che al è il dolç tipic dal Cjanâl di Resie. O i colaçs. Savêso che il tiramisù al è nassût in Friûl o ben a Tumieç? I ingredients che a àn simpri doprât i scaletîrs e lis scaleteris in Friûl a son nolis, coculis, miluçs, fintremai la polente par fâ un budin. Fruts, volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso mandâmi une dediche o ai vuestris amîs? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202814. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Scoltait chestis definizions che us doi e provait a induvinâ di cuâl mistîr che si trate. Femine che e tae e che e confezione vistîts. Cui ise tra chestis imagjins? La femine che e tae e che e confezione vistîts e je la sartore. Le veviso cjatade? Brâfs! Cumò provait a cirî la persone che e cîr di distudâ i fûcs. La persone che e cîr di distudâ i fûcs e je il pompîr. Lu veviso cjatât? Brâfs! Jacum dai Zeis, di Daniela Morgante e Giuliana Rossi, ilustrazions di Paola Moretti. Progjet finanziât de Regjon Autonome Friûl Vignesie Julie e dal Assessorât ae Culture de Provincie di Udin. Edizions Editrice Leonardo. Chest libri lu podês cjatâ inte biblioteche de Societât Filologjiche Furlane. Jacum dai Zeis. Par imparâ a lei e a scrivi, o soi stât a scuele. Par deventâ grancj, bisugne lâ a imparâ un mistîr. Mi varès plasût fâ il contadin cu la sape e la forcje, cul soreli o la ploie par coltâ ogni sorte di pomis e verduris. Il mulinâr cui sacs di farine, la aghe che e cor, il rot che al zire e il timp di fâ peçots. Il marangon cu la see e i clauts, cu la plane e la foradorie. Il sartôr cu lis fuarpis e la gusele, telis di ogni sorte, botons e botoneris. Il cjaliâr cu lis suelis, i scjapins e lis soletis. O ben studiâ par deventâ speziâr, cul mortâr par pestâ lis jerbis e la belance par pesâ lis gjugjulis. O miedi cu la valisute cun dentri ogni sorte di truc par fâ vuarî fruts, viei e magari ancje cualchi mus. Ma plui di dut mi plaseve viodi il mont, par cognossi ogni dì une gnove. E alore o ai pensât ben di cjoli un mus e di lâ a marcjât pai paîs dal Friûl. Un pilote al vûl aterâ. La tor di control i domande: «Comunicait la vuestre posizion e la vuestre altece.» E il pilote: «Duncje, o soi sentât e o soi alt 1 metri e 80 centimetris.» Fâs une gjeromete. Cjol sù la bachete. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Al fâs pan il brâf pancôr, al è blanc il so colôr, al è blanc cu la farine, al jeve adore la matine. Neri, neri il spaçacamin, simpri sporc di tant cjalin, plene, plene di colôrs, e je la tute dai pitôrs. Che al sedi il mecanic, che al sedi il pitôr, cuâl isal par te il plui biel lavôr? Cogo, impleât opûr insegnant, ce vuelistu fâ cuant che tu sarâs grant? Al fâs dolçs il scaletîr, tai cjavei il piruchîr, il mecanic al comede de tô machine une ruede. Biele vôs il brâf cjantant, cognossince l'insegnant, simpri in pose la modele, cun vistîts in passerele. Che al sedi il mecanic, che al sedi il pitôr, cuâl isal par te il plui biel lavôr? Cogo, impleât opûr insegnant, ce vuelistu fâ cuant che tu sarâs grant? Che al sedi il mecanic, che al sedi il pitôr, cuâl isal par te il plui biel lavôr? Cogo, impleât opûr insegnant, ce vuelistu fâ cuant che tu sarâs grant? Mandi, Vigji. Vuê dopomisdì o vin imparât ce tancj nons di lavôrs. Par esempli, a mi mi plâs fâ la mestre. E a ti? Ce? No, Vigji, provâ la comoditât dai sofà nol è un mistîr. Poltron. E a voaltris fruts, ce us plasaressial fâ di grancj? Fasêtmal savê. Maman! Ce biel. L'hula hoop. Mi plâs tant chest zûc. O jeri campionesse di piçinine. Mandi fruts! Cemût? Chest zûc al è vuestri? No, lu ai cjatât jo e al è gno. Ehi! Dulà scjampistu? Tu sês gno cumò! Oh! Ce faturis, fruts! Ce? Ce disêso? Ah, che o ai di dî lis peraulis magjichis. Cumò o ai capît. Scusait. Par plasê, puedio doprâ il vuestri cercli? Sì. Oh, graciis. Oh, ve ca che mi è rivade une email di Cristina cuntun disen bielonon che o ai propite voie di mostrâusal. Mandi Daria, o ai non Cristina. Doman o finìs 7 agns e o soi di Glemone. Jo e mê mame o cjalìn simpri Maman. Ti ai fat un disen di mostrâ par television. Ti domandi ancje ce che al ûl dî code boe. Graciis. Oh, ce ninine, ce biel disen che tu âs fat. O speri propit di cognossiti in curt, Cristina. Vêso mai sintude cheste peraule? Code boe. Jo le ai sintude a nomenâ in chê volte che mi àn contât che agns indaûr al jere vignût jù un burlaç di chei tons, lamps e un aiaron cussì fuart che al veve formât un grant cercli come il gno hula hoop, che si moveve cussì fuart fintremai a lâ sù, sù, fin suntun nûl. Al faseve la forme di un gjavestropui, ma sveltonon. A dopravin cheste peraule par clamâ il burlaç. E intun furlan di diviersis parts dal Friûl, ma a son tantis lis peraulis par podê clamâlu, come par esempli bisse bove, opûr bovadice, opûr code buie. Ma a son ancje tantis altris lis peraulis par podê clamâ la ploie e il burlaç in Friûl. Oh, ma no mi jeri inacuarte che al è ancjemò un tocut di mail de bande de mame di Cristina. Viodìn ce che e scrîf. Mandi Daria. O soi cetant contente che Maman al è tornât, parcè che al è pardabon impuartant par nô, mamis e pais, che o vin sielt di fevelâ furlan in cjase e di insegnâlu ai nestris fîs. Mi fâs cetant plasê. Graciis ae mame di Cristina e a ducj i grancj che nus seguissin. Fruts, volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso mandâmi une dediche o ai vuestris amîs? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di sielzi lis peraulutis magjichis justis di doprâ in ognidune di chestis situazions. Se o sin a taule cu la nestre famee e o stin par scomençâ a mangjâ, cuale ise la peraulute magjiche che o vin di dî? A. Scuse. B. Graciis. C. Par plasê. O D. Bon pitic. O vês 5 seconts a disposizion. Sêso pronts? Alore, vie! La peraulute magjiche che si à di dî cuant che si sta par scomençâ a mangjâ e je la D. Bon pitic! Veviso induvinât? Brâfs! E cumò? Savêso a dîmi cuale che e je la peraulute magjiche che si à di dî cuant che si ricêf une gjentilece o un regâl di cualchidun? A. Scuse. B. Graciis. C. Par plasê. O D. Bon pitic. O vês simpri 5 seconts a disposizion. Sêso pronts? Alore, vie! La peraulute magjiche che si à di dî cuant che si ricêf une gjentilece o un regâl di cualchidun e je la B. Ven a stâi graciis. Veviso induvinât? O soi sigure di sì. Pierut al torne a cjase di scuele e al domande ai siei gjenitôrs: Us fasio une camamile? E i siei gjenitôrs i rispuindin: No, graciis. E lui: Invezit o pensi che o 'nd varês di bisugne, stant che o stoi par mostrâus la mê pagjele. Fâs une gjeromete. Cjol sù la bachete. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Cheste e je une cjançon par studiâ l'educazion. Joi ce biel che al è sintî cui che al rive al dîs bundì. Al è brâf il frut che in muse cun coraç ti dîs ben scuse, se ti à fat un tic rabiâ, tu lu âs di perdonâ. Lis peraulis a son trê: scuse, graciis, par plasê. Tant content cui che lis scolte, al vûl sintîlis une altre volte. Lis peraulis a son trê: scuse, graciis, par plasê. Tant content cui che lis scolte, al vûl sintîlis une altre volte. Se une robe tu vûs vê, tu âs di dî ben par plasê, a son brâfs sigûr distès chei che a disin cun permès. Bon pitic, altre peraule che si dîs ator de taule, mi console ad implen cui che al dîs jo ti vuei ben. Lis peraulis a son trê: scuse, graciis, par plasê. Tant content cui che lis scolte, al vûl sintîlis une altre volte. Lis peraulis a son trê: scuse, graciis, par plasê. Tant content cui che lis scolte, al vûl sintîlis une altre volte. Lis peraulis a son trê: scuse, graciis, par plasê. par plasê, tant content cui che li scolte, al vûl sintîlis une altre volte. Tu le fasis facile tu, eh, Vigji? Tu tu sgnaulis e spietis di vê alc di mangjâ. No, nol funzione cussì. Dui e Tuje nus àn insegnât a doprâ ben lis peraulis gjentilis. Ah, par plasê al è propit un bon inizi. Scolte, Ninin, ce si disial? Ah, ancje cun graciis tu mi concuistis. E ancje vualtris fruts, visaitsi simpri di doprâ lis peraulis gjentilis. Maman! Vigji! Vigji! Mandi fruts! O soi daûr a cirî Vigji, lu vêso par câs viodût? Doman e je la fieste dai muarts, plene di strîs, fantasimis, mostris. Oh, ce pôre che mal puartedin vie! Vigji! Ma dulà sêstu? Vigji! Forsit al è lât di cheste bande. Vigji! Oh, ma dulà sêstu, Vigji? Vigji! O forsit di chê altre bande. Vigji! Ma Vigji! Ma dulà isal? Oh, oh, ce pôre! Oh. Ma Vigji! Jeristu ca? Ti stavi cirint. E je rivade une email di Enrico. Mandi Daria, o ai non Enrico e o soi di Sedean. Ce ise la fieste dai muarts? Ise la stesse robe di Halloween? Alore, fruts, intant mandi Enrico e ce gust leiti. Us dîs che la fieste di Halloween no je une fieste furlane, e je une fieste che e rive de Ingletiere o de Americhe. Ca di nô in Friûl, te stesse zornade, te stesse dì di Halloween, o vin une ricorence une vore antighe, o ben la gnot dai muarts. Li che si ricuardin lis personis che no son plui, massime chês di famee. Une volte si lassave parecjade la taule cuntun toc di polente o un toc di pan. E i cjaldîrs plens di aghe, par che i muarts a podessin bevi. Si impiavin i lumins e po si lave a durmî, di mût di lassâju mangjâ in pâs. In cualchi paîs a disvuedavin lis cocis e a metevin dentri i lumins. Viodêso fruts, Halloween al à alc di simil cu la gnot dai muarts, dome che la gnot dai muarts par nô e je tant plui antighe. E vualtris fruts? Ce fasêso par solit in chê sere? Fruts, volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso mandâmi une dediche o ai vuestris amîs? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 72022814. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ tropis che a son lis cocis iluminadis ta cheste imagjin in 10 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! Lis cocis iluminadis a jerin nûf. Lis veviso contadis dutis? Brâfs! Mandi fruts! Ben cjatâts! Savêso ce che o soi daûr a fâ? O soi daûr a preparâ un lavorut pe fieste di Halloween. Volêso preparâlu cun me? Us coventin robis une vore semplicis. Doi o trê sachetuts di plastiche trasparente, filistrins blancs o colorâts, lis sioris e un penarel indelebil neri. Sul denant dai sachetuts disegnait cemût che us plasin lis musis di une crepe, ven a stâi par talian teschio. Jemplait i doi o trê sachetuts trasparents cun sioris. Sieraitju benon cuntun filistrin blanc o colorât. Ve ca lis vuestris crepis par decorâ lis stanziis di cjase. Savêso parcè che lis striis a doprin la scove par svolâ? Parcè che l'aspiradôr al è masse pesant. Un amì i dîs a di chel altri: «O ai pensât cemût vistîmi ae fieste di Halloween che tu fasarâs doman.» «No sta preocupâti, se no tu mi viodis, al è dome parcè che mi soi vistût di fantasime.» Ce si aie di fâ devant di un spirt vert? Spietâ che al deventi madûr. Fâs une gjeromete. Cjol sù la bachete. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. I voi a son taronts, la bocje e je stuarte, tantis fantasimis a tucjin te puarte, cun tante fature, ma ancje ligrie, e passe balant une simpatiche strie. In ogni cjasute une coce ben spelade, par cheste gran gnot che e somee un pôc striade, e je une cjandele propite dentri, plantade ben tal centri. Halloween, Halloween, ancje nô in Friûl lu vin, ma in Friûl o sin plui fuarts, le clamìn la gnot dai muarts. Halloween, Halloween, ancje nô in Friûl lu vin, ma in Friûl o sin plui fuarts, le clamìn la gnot dai muarts. Si spietin tes cjasis ta cheste gnot suarte, fruts mascarâts catucjin te puarte, striis, fantasimis ti puartin dolçuts, opûr se tu vuelis ti fasin scherçuts. In ogni cjasute une coce ben spelade, par cheste gran gnot che e somee un pôc striade, e je une cjandele propite dentri, plantade ben tal centri. Halloween, Halloween, ancje nô in Friûl lu vin, ma in Friûl o sin plui fuarts, le clamìn la gnot dai muarts. Halloween, Halloween, ancje nô in Friûl lu vin, ma in Friûl o sin plui fuarts, le clamìn la gnot dai muarts. Mandi, Vigji. O vin di visâsi doman di sere di lassâ vierts i barcons par lassâ jentrâ i muarts e lassâur parecjade la taule cun alc di bon di mangjâ e di bevi, come che a fasevin une volte. Sì, po sigûr che o lassarìn ancje cualchi crochetute pai tiei vons gjats. Ma no tu âs di mangjâlis tu, eh? Maman, fruts. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dopran furlan.